Bayangkan sebuah tempat di bumi yang tidak pernah hujan. Ya, Anda tidak salah dengar. Inilah dasar Atacama, Chile. Tempat yang tidak mengalami hujan bahkan selamanya, selama lebih dari 2 juta tahun, dikarenakan letaknya di belakang barisan gunung dan pengaruh kering dari Laut Pasifik, tidak ada awan yang mampu membawa hujan ke sini. Namun, kehidupan menemukan jalannya. Spesies langka dan mikroba ekstrem beradaptasi untuk bertahan hidup di kondisi yang sekeras ini. Sebuah bukti nyata betapa menakjubkannya dan misteriusnya planet kita. Tempat yang sepi hujan, namun penuh dengan keajaiban alam.